Бонмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Зымӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдон ӕнцад бадынц, уӕлдайдӕр та халсарты куыст чи кӕны, уыцы фермертӕ. 4 азы размӕ республикӕйы уӕды хицауад йе ргом аздӕхта хи цӕхӕрадӕттӕ кӕмӕй ис, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн сын хъӕрмуӕтты конструкцитӕ байуарын. Азтӕ рацыд ӕмӕ ралӕууыд хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг. Цы зӕгъдзӕн уый фӕдыл та нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. 4 азы размӕ, 2010 азы нӕ, уӕд сымах сарӕзтат проект, программӕ, ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъӕрмуӕттӕ фӕзындаиккой бирӕ адӕммӕ, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Бӕлвырддӕр цал адӕймагмӕ ӕмӕ цал квадратон метр сты, уыдон ды ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕ, уый тыххӕй ма уӕд уыцы программӕйыл ды дӕр куыстай. 2031 азы ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ цы сарӕзтат? Ацы программӕ чи у, уый ӕцӕгӕйдӕр уыди 2008 азы конд, ӕмӕ уӕд уыдис Агентство развития региона, зӕгъгӕ, хуынди афтӕ. Ӕмӕ нӕм уыди уӕд ахӕм план. Мӕнӕ ардӕм ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ ацы теплицӕйы уӕлдай ӕхсызгон мын у, лӕууыдыстӕм хъӕрмуаты. Мӕ федтам, мӕнӕ ам куыд зайын кӕнынц джитритӕ, пъамидортӕ, цывзы, дуне халсартӕ сӕм уыдис, уӕд. Ӕмӕ федтам, мӕнӕ фӕндыдис, цӕмӕй нӕ хъӕуты нӕ адӕмӕн гыццыл сӕ цард фенцондӕр кӕнӕм ӕмӕ сӕ уа куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ уӕд бацыдыстӕм Игнатьевимӕ ӕмӕ мӕнӕ ацы уат, хъармуат федтам, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ йӕ бахастам куыд проект развития региона, куыд фӕхонынц, афтӕ. Ӕмӕ спъланӕй кодтам, куыд хъуамӕ уа, цы хъуамӕ уа, хъӕууон хӕдзарады министрад чи у, уыцы министрад та бакуыста, цӕмӕй йын йӕ дорожный картӕ кӕй хонынц, уый скӕнӕм пошагово. Уый дӕр нӕ къухы бафтыдис, кодтам ӕй. Ӕмӕ рауадысты 400 квадратон метртӕ. Радтам дзы уыцы рӕстӕджы 21 конкурсон основӕйы. Фыццаг аз. Фыццаг аз, стӕсӕм азы уыдис уыцы хабар. Ӕнудусӕм дӕр ма дзы радтам. Ӕмӕ дзы рауадысты 21 теплицӕйы. 400 квадратӕвтӕ. Уый фӕстӕ ма дзы ноджыдӕр радтам хъӕууон хӕдзарады министрады ӕххуысӕй ӕмӕ систы 35. Уый фӕстӕ сын сӕ хъысмӕтмӕ дарддӕр уыцы дардтат, ома адӕм дзы куыстой, пайда дзы истой? Уыдон ныртӕккӕ дӕр се ппӕт дӕр кусынц, ӕрдздӕриддӕр скодтам ӕмӕ кӕй дзурын, уыцы хъӕрмуӕттӕ кусынц сты алы хъӕуты, зӕгъӕм, Хуымӕллӕджы, Ольгинскӕйы, Алагиры, Уыналы. Фылдӕр адӕм цавӕр куыст райдыдтой кӕнын халсартӕй? Цы зайын кодтой? Фылдӕр зайын кодтой пъаты фыццаг куы уыдис, уӕд цӕхӕра, цывзы, пъамидортӕ, джитритӕ. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд программӕйы домӕнтӕ иу уыдис лӕвар дӕттут 5 азмӕ. 5 азы фӕстӕ та цы? Уыдон уыдысты афтӕ. Йӕ конструкци чи у, мах сын лӕвӕрдтам министерство грантовой поддержкӕ кӕй хонынц, уый. Райстой 900 000 сомы, алы едӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис грантополучатель-дӕн дӕр. Ма уыцы хца-иу конд ӕрцыдысты йӕ расчетный счетмӕ ӕмӕ-иу балхӕдтой йӕ расчетный счетӕй цыдӕриддӕр хъуыдис, уый. Ерӕй мын ауыл куы ӕвдисӕм ӕд къултӕ, иууылдӕр уӕле йӕ перекрытий цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уый, уыдон арӕзт ӕрцыдысты. Фӕлӕ сын нӕ фӕкодта ӕхца, цӕмӕй мӕнӕ ам уынут ӕй уӕхӕдӕг йӕ отоплениейӕн. Мӕ цӕмӕй отопление скӕной, уый тыххӕй та хъуыди батарейтӕ ӕлхӕнын, трубатӕ ӕлхӕнын, пец ӕлхӕнын. Мӕ сын уӕд Министерство экономического развития чи уым ис отдел поддержки малых формӕтӕ сын уырдыгӕй дӕр 400-йы онг ӕхца радтам, ӕмӕ уӕд балхӕдтой ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтой. Ома афтӕмӕй уай паддзахадон хардзӕй адӕймаг исы 1 200 000 сомы, ӕмӕ уый хъӕрмуат саразынӕн фаг у, нӕ? Уыдис, ермах кӕй кодтам, уыдонӕн, ӕмӕ 5 азы тыххӕй та фарста иу та куыд хъуыды уыдис. 5 азы хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ бакуыстаиккой именно йӕ уыцы цы программӕ ныффыстой, сӕ бизнес-плантӕ йӕ мӕ сӕ кусгӕ дӕр кӕнынц. Дарддӕр та цы фӕуыдзысты, сӕхи уыдзысты, дарддӕр кусдзысты. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ 5 азӕй къаддӕр ма бакусой сӕ хъӕрмуӕтты. Ды куыд фӕлхасгӕнӕг дӕхӕдӕг егъау дуканимӕ кӕнӕ базармӕ куы бацӕуыс, уӕд фылдӕр цавӕр продукци ӕлхӕныс, бынӕттон ӕви нӕм кӕй ӕрбаласынц, уый? Кӕйфӕнды дӕр куы бафӕрсай Ирыстоны цӕрӕджытӕй, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хъӕуы йӕ сыгъдӕг продукци, ӕнӕниз халсартӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи республикӕйы чи кусы, уыцы адӕмы продукци куы фенын ӕз куыд дукани кӕнӕ базары, уӕд фыццаджыдӕр балхӕнын нӕхи продукци. Уый иу хъуыддаг у сӕ фарс хӕцын нӕ, фӕлӕ куыд сбӕрӕг кӕнут бынӕттон амалхъом адӕймаг йӕ продукцимӕ хими не фтауы, уый? Уымӕн та ис лабораторитӕ, ӕмӕ куы хъӕуа, уӕд ӕртӕккӕ Россельхознадзор дӕр ис. Зонут ӕй, йӕхӕдӕг Россельхозцентр бирӕ службӕтӕ Елада. Ӕмӕ уыцы службӕтӕм та ис лабораторитӕ, алцыдӕр сӕм ис. Ӕмӕ сӕ куы фӕнда, ӕрбацӕудзысты мӕ продукци райстой, мӕ анализ скодтой, ӕмӕ бӕлвырдӕй зондзысты, ис куыд у йӕ хӕрзхъӕддзинад. Уый ӕнцонӕй бӕрӕг кӕнӕн ныртӕккӕ. Зын нӕу. Хъӕрмуатмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмӕн баххуыс кодта. Мах уыдыстӕм Санибайы, фӕлӕ уым ӕрыгон лӕппу райста ӕххуыс фӕллоймӕ социалон министрады. Ӕмӕ ныр уыцы лӕппуйы фӕнд у йӕ куыстуат фӕпарахатдӕр кӕнын. Ис гӕнӕн ӕмӕ сымахмӕ йӕ курдиатимӕ ӕрбацӕуа гранттӕ райсыны фӕдыл? Табасе. Ома кусынц ӕртӕккӕ дӕр субсидитӕ, гранттӕ цавӕр хуызы ис ӕртӕккӕ, цавӕр гранттӕ ис? Ис ӕртӕккӕ субсидитӕ сын нӕй хъӕрмуӕттӕ, нӕ, фӕлӕ сын гранттӕ ӕххуыс ис. Ермӕнӕг цы йедтӕ радтам, уым дӕр уыди грантовый ӕххуыс. Грантытӕ сын радтам. Мир дӕр ис, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ гӕххӕтт ӕрӕмбырд кӕндзӕнис, фыст ис, фыст цытӕ хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, ӕрӕмбырд сӕ кодта, радта сӕм ӕмӕ сӕ ис къамис хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ сын дӕттынц, не ртӕккӕ дӕр сын дӕттынц, куы рӕмбырд вӕййынц, уӕд. Ирӕй, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной, уый тыххӕй бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, цы дыргъ ӕрзайын кӕны, цы тыллӕг ӕрзайын кӕны, уымӕ, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕндзыстӕм. Бузныг. Гуырцъыты Мара дыууӕ азы размӕ райдыдта галырысгӕф хъӕрмуаты зайын кӕнын. Лӕппу уыцы куыст райдыдта фӕлварӕны хуызы. Сарӕзта чысыл хъӕрмуат 150 квадратон метры. Цӕмӕй рыскъӕф ӕрзайа бирӕ здӕртӕ нӕ хъӕуы. Фыццагдӕр уый нӕ хъӕуы хъарм, хъӕуы нӕ боны хур, хъӕуы нӕ цӕмӕй йын дӕттӕм се хъӕуы уыдон, то есть хӕринӕгтӕ. Стӕй хъӕуы дон, дон хъомӕ уа хорз, кӕд уӕ фӕнды зайын кӕнын уырысгӕ фыццагдӕр хъомӕ уӕ донмӕ ӕркӕсат, анализ ын скӕнат. Нырма уал мӕ хъармуат у 150 квадратный метр, фӕлӕ мӕ фӕнды дарддӕрӕй даргъдӕр кӕнын. Уый тыххӕн мӕ ӕмбарын ацы куыст, мӕ куыдӕй хъӕуы зайын кӕнын, уый дӕр ӕмбарын. Мӕ рыскъӕф уалдзӕджы ныссазы, мӕ фӕззӕгмӕ фӕисын тыллӕг. Уынут, ерын у зымӕг, фӕлӕ мӕм куыдӕй уынут, тыллӕг ис. Мӕ раттын базармӕ, мӕ базар ауӕй кӕнын. Фӕлӕ мӕ ерын мӕ фӕнды райдайын кусын стыр дуканитимӕ, мӕ уым адӕмӕн сӕ бон уал хӕнын нӕ тыллӕг. Юристыл куы ахуыр кодтон, уӕдӕй никуы ӕнхъӕл уыдтӕн мӕ райдайджынӕ зӕххы куыст кӕнын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕджы ерын ӕрмӕст адӕмӕн нӕ пайда хӕссын, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр фӕхӕрын. Уый тыххӕй мӕ у сыгъдӕг продукци. Зымӕджы цы галырыскъӕф ӕрзайын кӕнай, уый дӕр хъуамӕ хӕрзад уа, ӕмӕ уымӕн ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Марат нын сӕ раргом кодта. Зымӕгы рыскъӕф сӕмӕй ӕрзайын кӕнӕн бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ нӕ хъӕуы. Фыццагдӕр уый у рухс, сӕмӕй нын хур нын бирӕ уа, стӕй нӕ сӕ дидингуыты, рыскъӕфы дидингуыты хъӕуы, сӕмӕй сӕ мыдыбынджытӕ нын уа. Мӕ уый тыххӕй мын ахӕм мыдыбынджыты балхӕнын, мӕ нын сфаг вӕййы уртӕмӕй мӕ. Зайӕгойтӕм раст куы зилай, уӕд 150 квадратон метры фӕзуаты сисӕн ис гагадыргъы 40 килойы. Тонын ӕмӕ йӕ сӕрмагонд мигӕнӕны сӕвӕрын дӕр зонын хъӕуы. Баххуыс ын кӕны йӕ мад дӕр, фӕлӕ Марат фылдӕр архайы йӕхӕдӕг. Йӕ зӕрды ис дарддӕр ацы куыст уӕрӕхдӕр кӕнын. Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды мӕ куыст уӕрӕхдӕр кӕнын, мӕ мын кӕд рауайа, уӕд хъӕууон хӕдзарады министрады райсдзынӕн се ххуыс, мӕ хъаруат фӕуӕрӕхдӕр кӕнджынӕн, мӕ рыскъӕф фылдӕр зайджын. Игорь, мӕнӕ федтам мах ӕрыгон лӕппу кӕй спайда кодта грантӕй, фӕлӕ уыцы грант райста фӕллоймӕ социалон министрады, скодта дзы чысыл хъӕрмуат. Ныр ӕй фӕнды фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Цавӕр гӕнӕнтӕ йын ис? Лада мах мӕхӕдӕг вӕййын къамис уыцы министерствойы дӕр ис къамис. Уый хуыйны борьба с бедностью, ӕмӕ уыцы къамисы уӕнгтӕй иу дӕн ӕз дӕр. Уым дӕр вӕййын ӕмӕ зонын. Мӕ ӕмбарӕм ӕй, хъӕууон хӕдзарады цы кусын хъӕуы, уый. Мӕ уымӕй райста уыцы министерствойы. Мӕ нӕ плӕнтты ис, цӕмӕй иннӕ министерствоты дӕр цы программӕтӕ ис, уыдон кӕрӕдзимӕ иу куыд кӕной, баст куыд уой, ма уӕд развитие кӕй хонынц, уый цӕудзӕнис хуыздӕр. Дарддӕр уым уыцы министерствойы кӕй райдайынц кусын грантополучательтӕ, зӕгъӕм ӕй афтӕ, уыдон та уӕд уый фӕстӕ бирӕтӕ дзы ӕрбацӕуы махмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, ӕмӕ уыдон дарддӕр уже мах программӕтӕм гӕсгӕ кусынц. Мӕ зӕгъӕм, цавӕр программӕйы йӕ бон у архайын, уый дӕнцӕгӕн ӕй хӕссӕм. Ис ма нӕм ахӕм телевизормӕ кӕст, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарст кӕй тыхсын кӕны. Ну, уырыссагау ӕй зӕгъон, ис ахӕм программӕ, государственная программа «Комплексное развитие сельского хозяйства», зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ кӕй радзырдтон, уыдон сты уыцы программӕйы мидӕг. Ӕмӕ дзы телевизоры дӕр ӕй фӕдзурӕм, ӕртӕккӕ мӕнӕ телеграммы дӕр сты условитӕ дӕр, цавӕр программӕтӕ, национальный проекттӕ, госпрограммӕтӕ. Та вообще алцыдӕр ис такӕ компьютеры. Ӕрыгон адӕмӕй, фӕсивӕдӕй сӕхӕдӕг зонынц, бацӕуынц программӕйы, бакӕсынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц. Махмӕ уже цӕттӕ предложениятимӕ. Агростартап цӕмӕй райса адӕймаг, уымӕн раджы у гъер бацӕуынмӕ ӕви гъер хъӕуы райдайын гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнын? Мах ӕрӕджы дӕр нӕу, раджы дӕр нӕу. Ис дзы специальный отдел. Йӕ тӕккӕ рӕстӕг у? Йӕ тӕккӕ рӕстӕг у. Ис дзы отдел, ӕмӕ цыппӕрӕм этаж ис, иннӕтӕ та кусынц фыццаг этаж, иннӕтӕ дыккаджы, ӕмӕ ӕрбацӕуынц мӕ сын мах фӕзӕгъӕм, мӕнӕ уын гӕххӕтт, мӕнӕ ахӕм гӕххӕттӕ хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, табуафси, уӕ бизнес-проекттӕ скӕнут, ӕрӕмбырд сӕ кӕнут ӕмӕ сӕ табуафси раттут ардӕм. Цал адӕймагӕн раттут афӕдзмӕ? Уӕддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ бирӕ нӕ вӕййынц, цавӕрдӕр хыгъд вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ куы зӕгъӕм, цал адӕймагӕн раттӕм, уӕд смотря цавӕр грант ис, агростартап у, семейный ферма у или потребкооперации, уыдонӕн вӕййы 20 адӕймаджы дӕр вӕййы, фылдӕр дӕр вӕййы, дӕс ӕмӕ 20 дӕр вӕййынц, смотря цавӕр программӕйы участвовать кӕнынмӕ гӕсгӕ. Ер амӕн йӕ цымыдисӕй мидӕг у грантытӕн. Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ аразынц, Уӕрӕсе аразы, паддзахад аразы мах дӕр. Мах не ппӕт дӕр, нӕ республикӕ дӕр, нӕ хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр, стӕй сельхозуправленитӕ дӕр кооперацийӕ хонӕм потребкооперацийӕ, цӕмӕй йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ иу цех у. Фӕлӕ ма дзы ис ноджыдӕр республикӕйы цехтӕ, кӕцытӕ теплица, вернее, кӕцыты, зӕгъӕм, зайын кӕнынц помидортӕ, джитритӕ. Мӕ уыдонӕн сӕ куыст баиу кӕнын хъӕуы, цӕмӕй, зӕгъӕм, мыггаг ӕнцондӕр ӕлхӕной. Зӕгъӕм, цыдӕрид хъацӕнтӕ ма сӕ хъӕуы, уыдон дӕр ӕнцондӕр, асламдӕр ӕлхӕд ӕрцӕуой. Стӕй ӕппӕты вазыгджындӕр у, куы ӕрзайын кӕной, уӕд ӕй ауӕй кӕнын хъӕуы. Ма афойнадыл йе хцайы фӕрӕзтӕ цӕмӕй предприятимӕ бахауой, уый. Ӕмӕ мах нӕ размӕ сӕвӕрдтам йӕ уыцы хӕс, цӕмӕй ӕххуыс кӕнӕм, хъӕрмуаттӕ чи кусы, йӕ уыцы адӕмӕн, йӕ уыцы кооперацийы тыххӕй дӕр уый. Грантытӕ сты хъуамӕ уымӕ ӕрцӕуой. Грант уый тыххӕй дӕттынц паддзахад, ӕмӕ цӕмӕй баиу уой. Ома йӕ производствомӕ ничи никӕй цӕуын кӕны. Йӕ бон у иу хъӕрмуатӕн йӕ Санибайы уӕвӕм, иннӕмӕн Лагеримӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр уӕд. Иу сӕ кӕрӕдзи нӕ хъыгдарынц. Фӕлӕ бастдзинад кӕй хонынц, бастдзинад коопераци йӕ уый у. Ме уыцы бастдзинӕдтыл бакусын хъӕуы. Ма афӕдзы райдиан иу хъусынгӕнинаг рацыди, зӕгъгӕ, Горӕтгӕрон районы 15 миллиард сомы аргъӕн арӕзт ӕрцӕудзӕнис хъӕрмуат, ома егъау хъӕрмуат уыдзӕнис. Ныртӕккӕ уыцы пълан кӕцы къӕпхӕныл ӕвӕрд ис? Ууыл куыст цӕуы, йӕ проект рӕвдзгонд у ӕмӕ йыл проектмӕ гӕсгӕ архайынц. Цы дзы ӕрзайын кӕндзысты, уый нырма нӕ хъӕр кӕнут, нӕ? Халсартӕ уыдзысты уыдон дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О, фӕлӕ уый у бизнес, ӕмӕ бизнесы куыд равзардзысты, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕнис йӕ куыст. Махӕн нӕ министрадӕн гыццыл ӕндӕр фарстатӕ лӕууы нӕ размӕ. Мах фарста у ӕххуыс кӕнын, цыма сын ӕххуыс кӕнӕм. Йе рцы зайын кӕнынц мидӕгӕй хъӕрмуаты, уый та уже бизнесы хицау чи у, уыдон сӕхӕдӕг план кӕнынц. Чи райрӕзтис ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр ма ӕххуыс кӕнут ӕви уыдон сӕхи барӕй кусынц? Ӕнӕмӕнгӕй. Зӕгъӕм, ӕнӕ ерыстӕм фӕтагрӕй, ма ахӕм дӕр хъӕуы ӕххуыс кӕн. Ӕххуыс кӕнын кӕдфӕндӕр хъӕуы. Ӕххуыс уӕлдай никуы ма уыдис, мӕ никуы уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ ай у производство. Мӕ производствойы та ӕппынӕдзухдӕр хъӕуы кусын, цӕст дарын, цӕмӕй Производствойы чидӕриддӕр, уыдон дӕр цӕст дарой. Бӕрнон бынӕттӕ чи кусы паддзахады, зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрады кӕнӕ нӕ правительствойы, уыдонӕн дӕр сӕ куыст уый у, ме кӕнгӕ кӕнынц, ӕмӕ сын бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, цӕст дарынц производствотӕм, хъӕрмуӕттӕм дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, грантытӕ кӕй ранымадтам иууылдӕр, агростартап дӕр, начинающий фермер дӕр, семейная ферма чи уыди, уый дӕр, ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты къӕпхӕнтӕ, цӕмӕй скӕнӕм бастдзинад производствотимӕ, потребкоопераци хуыйны. Игорь, стыр бузныг дын, мах стӕм ӕртӕккӕ фатагрӕй хъӕрмуаты ӕмӕ мӕ тынг фӕнды сӕ куыстуаты сусӕгдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ дарддӕр семӕ ныхас кӕндзыстӕм. Дон та стыр бузныг. Бузныг. Дӕ бон хорз, Аслан. Дзӕбӕх уыд. Ӕхсызгон мын у нӕ фембӕлд. Фыццаг хатт дын мын ахӕм хъармуаты джитъритӕ кӕм рӕзынц, цавӕр хуыз уай? Ермынӕй Святогорӕй хонынц. Йӕ мыггӕгтӕ Голландияйы ласт сты, ӕмӕ сӕ рӕзындӕр гӕнӕм голландский технологимӕ гӕсгӕ. Къалиугай уӕлӕмӕ сӕ бабӕттӕм, уӕлӕмӕ рӕзынц. Иу къалиу рзайы иу... Иу килойы бӕрц вӕййынц? Йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ иу дӕс килойы ӕрзайы, иу къалиу. Иу хъуыддаг у ӕрзайын кӕнын, иннӕ та дыргъ кӕнӕ халсар цы уа, уый фӕлхасгӕнӕгмӕ бахӕццӕ кӕнын. Уӕйы хъуыддаджы уӕм къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы? А, уӕй кӕнынмӕ дзы вроде бы къуылымпыдзинад ницы вӕййы. Ну, спроса ли ацы джитърийыл. Мӕхӕдӕг уже ӕхсӕз азы кусын. Зындзинадӕй исты ис? Дӕ куыст куы зонай, уӕд дзы зындзинадӕй ницы и. Алцыдӕр у автоматикӕгонд, ручной куыст дзы ис, афтиддӕр йӕ сыфтонын, йӕ халсӕрттӕ ӕмбырд кӕнын, стӕй йӕ бабӕттын. Мӕ зӕгъӕм, иу хъарм уаты уыцы иу хуызы халсар ӕрзайын кӕнут ӕви куыддӕр аивут, мӕнӕ зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады нартхор куы ныссадзай иу фӕзуатыл, уӕд ын хъӕуы йӕ бынат аивын, цӕмӕй зӕхх мӕгуыр ма кӕна. Ам дӕр афтӕ у ӕви уыцы иу Ам нӕм уыди, зайын кодтам помидор дӕр, цывзы дӕр, ер джитъритӕм рахызтыстӕм. Ома Ивут сӕ уӕддӕр, нӕ? О, ивӕм сӕ. Зымӕг райдыдта, нӕ? Зымӕджы технологи ӕмӕ сӕрды хицӕн кӕнынц? Нӕ уый хицӕн кӕнынц уымӕй, ӕмӕ сӕрды фылдӕр рухс вӕййы. Мӕнӕ уӕд уыйас рухс кӕнын сӕ нӕ фӕхъӕуы. Зымӕг та къаддӕр. Мах фӕдзурӕм, цӕмӕй экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци рзайын кӕнӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕ бон нуртӕккӕ райсын дӕ къух бадаргъ кӕн ӕмӕ джитъриртонмӕ бахӕрын? О, да, сфӕлтау мӕнӕ мӕхи джитъри бахӕрдзынӕн, чем ӕй искуы балхӕндзынӕн мӕ афтӕмӕй. Ома химийӕм ницы Вообще даже химии ницы, именно мӕнӕ биологический технологи кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Эр, допустим, нахӕм хъӕндилтӕ. Адон хъӕндилтӕ сты? О, хъӕндилтӕ, кӕцытӕ хӕрынц иннӕ хъӕндилты. Мӕ сӕ ауадзӕм, мӕ сӕ куыст кӕнынц, сыгъдӕг кӕнынц джитъри. Ныртӕккӕ хгӕд сты, нӕ? Нӕ, мын ам сын ис хуынкъмӕ, ацы хуынкъӕй рабырынц, рацӕуынц ӕмӕ сӕ агурынц, ӕмӕ сӕ хӕрынц. Джитъри та без проблем. На, там хорз джитъри у. Стӕй йӕ сорт дӕр ахӕм у, машинӕ кӕны, мӕнӕ дӕуӕн дӕр дзырдтон, ӕз дӕр. Фен. Ӕнӕмӕнг цӕг нӕ эфиры фӕстӕ. Бузныг дын. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци фылдӕр кӕныны нысанимӕ программӕ царды рацыд. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь куыд зӕгъы, афтӕмӕй къабаз размӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Горӕтгӕрон районы ма егъау хъӕрмуат куы скуса, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ экологон сыгъдӕг халсартӕй нӕ республикӕ ӕфсаддзӕн иннӕ регионтӕ дӕр. Куыд фӕзӕгъынц, лӕг ныфсӕй цӕры, уыцы хъуыдыйыл ӕнцайгӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм хуыздӕр фидӕныл. Ныр та уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.